Today, today in the world, they are celebrating the Halloween. 世の中ではハロウィンのお祝いをしてますね。 Amen. But this may be obvious that we as Christians do not celebrate Halloween. ハロウィンのお祭りはしませんよね。 Do not greet Happy Halloween. だから絶対にハッピーハロウィンとかいう挨拶はしません。 Do not dress like a scary monster. なんか怖い、モンスターのような You don't want to scare people if you're Christian. もしあなたがクリスチャンな人を恐れさせたり You とか want them to you want to show love to them. 愛を人々に見せたいですよね。 Amen. And Amen. Halloween is a pagan tradition. ハロウィンというのは、異教徒の It came 伝 from 統で the old tribe in Europe called the Celtics. セルティック部族っていうヨーロッパの古い部族が来てるんですけど During this time, they think that the barrier between the dimension of the living and the dimension of the dead became thin during this time. この時期にその死と生のそのバリアが狭くなってから信じていて、だ That's why the spirit can cross sometimes, から霊が This time. その時期にね超えられるとかっていうことを信じているようです。 and that's why they need to dress up like monsters so that they will not be taken by the spirit. そうなんだ、知らなかった。霊によって取り去られないためにその恐ろしい格好をするんだそうです。 And they burn crops. They light a fire in their houses. で Burn crops, what is it? crops or crops Crops. from harvest. ああ、はいはいはい。収穫をね、焼いて、そして And even sometimes animals 動物を捧げたりとか、 to offer to their gods. 彼らの神々っていうところに捧げるみたいな。 Amen. Amen. And the Catholic adopted this. カトリックがそれをその適用というか一緒にしたんですけど、 Now they changed it to All Saints Day. ああ、全生徒の日とかいう。 And during this time, the Catholic people カ will トリック burn の人たちは candle in the houses. 家の中でろうそくを燃やすんですね。 Sometimes ろうそくをつけるんですけ They ど go also to the cemetery and burn candle. あと墓地に行ってろうそくを燃やしたりします。 And as what we have seen before, the Celtics also burn. セルティックの人たちもそうやって燃やしたりする。 Amen. To basically to keep the bad luck, 基本 to 的 keep the に evil spirit away. 悪霊とか悪運をそばに寄せつけないために。 What's the Japanese of angel? Angel. What's the Japanese of angel? 天使。Tenshi. Oni wa soto. 鬼は外、はいはいはい。 Tenshi wa naka. 鬼は外、福は内ですね。 That's what you say during New Year. ああ、いやいや。 I just read. 誰 Just か something like that, そ no? んなようなお祝いみたいな感じですね。 And you know, when that happened, そ when れが起こっているとき、 pagan and Christian mixed in 教 the 徒とそのキリスト教が一緒 time に of なって、 Chatayra, テアタルの時代ですよ church, ね。 which means thoroughly married. 完全に結婚するっていう。 Amen. アメン So this week also, 今週も some interesting things happens in the world. 世にはとても興味深いことが起こっています。 Earlier this month, actually, the Turkey president of Turkey, トルコの大統領が he said that Jerusalem is ours. エルサレムは俺たちのものだって言ったんですって。 And last week, 先週 we know what happened. They've been visited by very big earthquake. で、だからトルコにはすごい大きな地震が来ましたよね。知 Amen. らなかったですね。 It left Turkey devastated. それはトルコめちゃくちゃ Many buildings collapsed たくさんの建物が壊れて、 because the Bible said, if you bless Israel, you will be blessed. もしあなたイスラエルを祝福する者は祝福される。 If you curse Israel, you will be cursed. 呪うなら呪われる。 Amen. アメン And also, about 2 weeks ago, maybe some of you already read that about 読んだかもしれませんけど、 the statement of Pope Francis 教皇がフランシス教皇が言ったんですけど、 that here's what he said: homosexual people have a right to be in a family. はぁ？ホモの人たちは神の家族の中に入る権利がある。ちょっと気持ち悪くて言いたく
They are children of God 彼らは神の子供たちだ。 and have a right to a family. 彼らはちゃんと神の国に Nobody 入 should って be thrown out or be made miserable over it. 彼らを惨めにしてはいけない。彼らを投 And げ he 捨て said, てはいけない。 what we need to do is we need to have a civil law to protect them. 彼らに市民権を与えて彼らを保護しなければいけない。 Amen. So, あ showing his color, 彼自身の slowly showing the color. 徐々に彼自身の本当の色を見せる。 Amen. When we studied, if you remember, when we studied the sixth seal, 6つ目の福音が開かれた時のことを学ぶと in the time of the Great Tribulation, the 大観難の時には Satan himself サタン自 will 身 be が thrown out to the earth. 地上に投げ捨てられる。 He cannot go up to heaven anymore. もう天国に行くことはできない。 Amen. Because the bride is there. もう花嫁にそこがそこにいるから。 We are here, go down there. 私たちが下に降りていく。 And when Satan goes down, サタンが降ろされた時、 whoever is the current pope at that time, その時の教皇だったら、 he will possess. 彼はそれに悪魔に乗り取られる。 So right now, it may be some other demons possessing. 多分別の悪霊が彼に乗り込んでいるかもしれない。 But when the time of the Great Tribulation, it is でも Satan 大観難の時 himself. はサタンそのものが彼を取りつくわけですね。 Amen. アメン。 Hallelujah. ハレルヤ。 That's why those things that we see 今この時代見て really ると、 pointing us that we are living in the end time. いかに我々が週末に終わりの時に生きてるかをはっきりさせるわけです。 Amen. Now we continue the study in Elijah. Now we are part エリ 11. アについて勉強しています。パート11に入りました。 Amen. And last Sunday we started with John the Baptist as the third Elijah. 3人目のエリアとして、バプテスマのヨハネ、洗礼者ヨハネについてのミニストリーについて学びきましたけれども、 And now we will continue to see the ministry of John the Baptist. 彼の仕事、彼がどのような活動をしたかという方針について見ていきたいと思います。 Amen. アーメン。 So some of us did not able to make it last week. 先週何人かの人は来られていなかった So んで let's すけ try ど、 to review ち a ょっ bit. と復習をしていきます。 In 2 Kings 2:15, 列王記下の2の15。 when the sons of the prophets which were to view at Jericho saw him, they said, "The spirit of Elijah that rests on Elisha." And they came to meet him and bowed themselves to the ground before him. エリコにいる預言者の殿柄は彼の近づいてくるのを見て、エリアの霊がエリシャの上にとどまっていると言った。そして彼らは来て彼を迎え、その前に地に伏して。 Amen. So there's the original Elijah. もともとのエリアがいます。 When he has been taken up, 神が連れ去った時に、 amen, he left his robe, his mantle to Elisha. エリシャの上にその彼のいわゆる街灯を置いていたんですよね。 Amen. And then now the anointing from Elijah came to Elisha. エリアの油注ぎがエリシャの上に行ったわけです、ね。 Amen. That's why they says here, the spirit of Elijah now is in Elisha. エリアの霊がエリシャの霊にとどまった。 So therefore, that's why だから Elisha is the Elijah number 2. エリシャはエリアのナンバー2、2人目のエリアというふうな考え方を。 Amen. And now the third Elijah is John the そ Baptist. して3人目のエリアの霊を持ったのが洗礼者ヨハネですね。 Amen. The spirit of Elijah comes forth 5 times all. エリアの霊というのは全体で全歴史上で5回来ることなんです。 Amen. And アメン last week we have studied this portion. ここの部分も先週学びましたけれども、 Amen. アメン I already deleted the Japanese, sorry. ごめんなさい、日本語消しちゃいました。 Isaiah 61 verse 1 to 2. イザヤの61の1から2。 The prophecy containing pertaining the Lord Jesus. ここはイエス様の予言について、イエス様が現れることについての予言なんです。 Luke 4:18 to 21 is the time when Jesus fulfilled the prophecy. そしてその説で、イエス様がその予言されていたものを成就したんですね。 Amen. アメン So these are this again as what I've said last 先週 week is like a study. 説教というよりはどちらかというとバイブルスタディのスタイルになりますけれども、 Good thing if you take notes. ノートを取ったりするといいと思います。 Amen. So here
in the original, in も verse と 2, もとイザヤの61の we 2 can just 節 read に here in verse 2. To proclaim the acceptable year of the Lord, comma, and the day of the vengeance of our God, to comfort all that mourn. 主の恵みの年と我々の神の幸福の人を告げさせ、またすべての悲しいものを慰め。 Amen. So, here, the prophecy is pertaining to two different days of the Lord. これ主の2回の2つの異なった時のことを告げている。 There is what he called the acceptable year of the Lord, 主の恵みの年と and there is what he called the day of vengeance of our God. 神の報復の日。 Amen. That's why when Jesus read that イエ in ス this 様が time, このところを読んだ時、 he only read until this part. そこのその恵みの年というところだけを読んだ。 He says here in verse 19 to preach the acceptable year of the Lord, and then he closed the book. その主の恵みの年を告げさせっていうところで閉じたんです。 And he said in verse 21, this day is this scripture fulfilled. そして彼はこの日にこの聖句はあなたの耳の中で聞かれたものは成就され He's た。 basically saying this part here is already fulfilled now. もうすでにこの全般のところが成就されています。 But this is not yet the day of vengeance. まだこの報復の日っていうのは That day of vengeance will be in this end time. この終わりの時にその報復の日が来るわけです。 Amen. アーメン。 As what it says in John 14:3, はい、ヨハネの14の3。 and if I go and prepare a place for you, I will come again ハレルヤ。 and receive you unto myself, that where I am, there you may be also. エーメン。そして行って場所の用意ができたならばまた来てあなた方を私のところに迎えよう。私のおるところにあなた方もおらせるためである。アーメン。 Amen. So, when Jesus comes 2,000 years ago, イエス様が2000年前に来られた時、 Amen, He said, I will come again. また来る。 Amen. So that means He will come again in this time. この時にまた来られるっていうことです。 So in other words, there are two days of the Lord. 2つの主の日っていうのは The one is the acceptable year of the Lord. 恵みの年、 Number 2 is the day of vengeance. 報復の日。 Amen. Praise God. So when you read the original scripture, you may think it's just one verse. なんかもう一節だけだからまるで But from this to this, そのカマのところからその次に至るまで separated by comma, カマだけです。 this is 2,000 years already. 2000年分ですね。 Amen. アーメン。 Hallelujah. ハレルヤ。 That's why it's hard to see this just by studying sometimes. だからこういったことはただ勉強しているだけでは理解できないことです。 Hallelujah. ハレルヤ。 Amen. アーメン。 Malachi 4:5-6 is the はい、 same. マラキの4章5と6も同じことが言えます。 Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. He shall turn the heart of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse. 見よ、主の大いなる恐るべき日が来る前に私は預言者エリアをあなた方に使わす。彼は父の心をその子供たちに向けさせ、子供たちの心をその父に向けさせる。これは私が来て呪いを持ってこの国を打つことのないようにするためである。アーメン。 This is the last prophecy in the Old Testament. 旧約聖書の最後の予言ですよね。 This is the last verse in the Old そ Testament. して最後の説なんですね。 And it speaks about us a very important prophecy. これは非常に重要な予言なんです。 And this is what he said, I will send you Elijah. で私はあなたに預言者エリアを使わす。 Amen. Before the coming. That means before he comes. 彼が来る前、 Before Jesus comes. イエス様が来られる前。 He will send Elijah before the coming. だからエリアをイエス様が来られる前に送るんですね。 Amen. Hallelujah. It's very clear. It's very easy to understand this 理 prophecy. 解できますよね。 Amen. ア Hallelujah. メン。 Now, when you see this, you also think of it as just one coming. これまあ1回みたいに見えますけど、 But Jesus comes 2 times. イエス様に2回来られるわけですから、 Amen. Great day. 大いなる、まあ、先の恵みの時、 That's the day of salvation. それは救いの日ですよね。 That's the day when Jesus Christ redeemed us by イエ His ス様 blood. が血によって私たちをあがなわれる時です。 But this one, dreadful. 恐るべき時。 That means it's scary. それは怖い時ですね。 Amen. Hallelujah. ね、 So there's 2 days, great day and dreadful day. 素晴らしい時と恐るべき時。ちょっと、can I just mention this translation? 大いなる恐るべきって書いてあるから、なんか一日のように本当に日本語だと聞こえるので、
私も最初読んだ時どうも理解できなかったんですけど、グレートエンドなので、その多分どういう訳し方したかわかんないけど、大いなる恐るべき日っていうふうな、この1日だけに聞こえるんですけど、この大いなるっていうのは良き日の日です。Amen. So, if you are a Bible reader, もし聖書を学ぶ人なら、 if you really read the Bible, 本当によく聖書を読んだら、 amen, you will know that God has a principle. 神様は理念がいつもある。 Amen. He does not send judgment before warning first. 警告なしに裁きを送られることはありません。 Amen. Before He judged the world in the time of Noah, He sends Noah first. 地にその裁きを行われる前、ノアの時に先にノアを送って、それから裁かれました。 Before He wants to destroy Nineveh, He sends Jonah first to them. ニネベを裁こうとされた時も、まず最初にヨナを送って警告をしました。 Amen. アメン。 Every time すべての時 He に wants to do something big, He always sends a prophet first. 何か大きなことをされようとする時、必ず預言者を送られるんです。 That's why here He said, before I come, I will first send you Elijah. だから私が来る前に預言者エリアをあなた方に使わせてくれるわけです。 In Malachi 3 verse 1, マラキ書の3の1。 Behold, I will send my messenger, and he shall prepare the way before me. And the Lord, whom you seek, shall suddenly come to his temple. Even the messenger of the covenant, whom ye delight in. Behold, he shall come, saith the Lord of hosts. 見よ、私は我が使者を使わす。彼は私の前に道を備える。またあなた方が求めるところの主はたちまちその宮に来る。見よ、あなた方の喜ぶ契約の使者が来ると万軍の主が言われる。アーメン。 Amen. So, he will first send a messenger. 必ず主は使者を使わされる。 Amen. メッセンジャーを送られる。 The purpose of the messengers is to prepare the way. つまりその目的というのは、彼は私の前に道を備える、道を準備することです。 Amen. アーメン。 And then after that, the Lord will come suddenly in his temple. そして主は突然、たちまちって突然この宮に来られる。 Amen. Remember this verse. この説を覚え Okay, てください。 Malachi 3:1. マラキの3の1。 Now in Matthew 11:10はい、 and マラキ 14. の10の10と14。 10 and 14. 11章の10と14。 Amen. For this is he of whom it is written, Behold, I send my messenger before thy face, which shall prepare thy way before thee. Verse 10 verse. 見よ、私は使いをあなたの先に使わし、あなたの前に道を整えさせるであろうと書いてあるのはこの人のことである。 Amen. So this is そし he. て14節。 In Malachi 3:1. Yes, Yes, it's okay. 10 only. 10 only. okay, This is he. これがまず最初に彼です。 This prophecy said, I will send my messenger. ここに私は我が使者を使わす。 And in verse 10, here is Jesus said, This is he. イエス様はこれが彼である。 Speaking about John the こ Baptist. れはヨハネ、バプテスマ、洗礼者ヨハネのことです。 That means at that time, John the Baptist was the messenger to prepare his coming. 要するに、この時、バプテスマのヨハネ、洗礼者ヨハネが道を整える方だったわけですよね。 Hallelujah. アーメン、ハレルヤ。 Amen. And then in verse 14, そして14節。 if you will receive it, this is Elijah or Elias, which was for to come. そしてもしあなた方が受け入れることを望めば、この人こそは来たるべきエリアなのである。アーメン。 Amen. So Jesus himself explained イエス様ご自身が説明をしてくださっているわけです。 that this John, this is Elijah. このヨハネはエリアなのだよ。 Amen. So now we see that he is the third Elijah. つまりここで分かれば、この人こそが3人目のエリアの例を持っている。 That does not mean that Elijah reincarnated, それはエリアが輪廻転生をしたからではあ but りません。 his anointing, 彼の油注ぎが amen, now is in John. ヨハネの上にとどまったということですね。 Then, Yes. Luke 1 verse 17, look at this. ルカ書の1の17。 He shall go before him in the spirit and power of Elias, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. エイメン。彼はエリアの霊と力とを持って見舞いに先立っていき、父の心を子に向けさせ、逆らう者に義人の思いを持たせて、整えられた民を主に備えであろう。
Amen. ね、 So look at his ministry to turn the hearts of the fathers to the children. 父の心を子に向けさせる。 That's spiritual. これ霊的なことですけど、 Amen. He speaks about at that time their fathers の父というのは、 were the law and the prophets. 立法とそして預言者たちだった。 Amen. And it's now changing the dispensation from law to grace. 今の時代はその、時代というか扱いが変わって立法から恵みになったんです。 From Old Testament to New 新 Testament. 約聖書から新約聖書に。 Amen. アーメン。 So they were the children at that time. その時の子供たちは、 Amen. Praise the Lord. Now let's go and look at what happened to John the Baptist while he was still in the womb of his mother. じゃあルカ書に行ってバプテスマのヨハネが彼の母親の体内にいた時どんな状態だったかについて見てみましょう。 Luke chapter 1 verse 41 to 47 is going to be a long reading いろいろ here. 長いんですけれども、ルカ書の1章の41から And 42。 it came to pass that when Elizabeth heard the salutation of Mary, the babe leaped in her womb. And Elizabeth was filled with the Holy Ghost. And she spake out with a loud voice and said, Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. And whence is this to me, that the mother of my Lord should come to me? For lo, as soon as the voice of thy salutation sounded in mine ears, the babe leaped in my womb for joy. And blessed is she that believed, for there shall be a performance of those things which were told her from the Lord. And Mary said, My soul doth magnify the Lord, and my spirit hath rejoiced in God my Savior. エリザベスがマリアの挨拶を聞いたとき、その子が体内に踊った。エリザベスは聖霊に満たされ、声高く叫んでいた。あなたは女の中で祝福された方、あなたの体の身も祝福されています。主の母上が私のところに来てくださるとは何という光栄でしょう。ご覧なさい。あなたの挨拶の声が私の耳に入ったとき、子供が体内で喜び踊りました。主のお語りになったことが必ず成就すると信じた女は何と幸いなことでしょう。するとマリアは言った。私の魂は主をあがめる。私の霊は救い主なる主をたたえます。アーメン。アーメン。 Amen. Hallelujah. Elizabeth was filled with the Holy Ghost. エリザベスが聖霊に満たされた。 Amen. ね Just when Mary マリアが carrying Jesus in her womb, 自分のお腹の中に体内にイエス様がいる状態で so there's two pregnant women meet, 2人の、妊婦さんがあったの。 Mary and Elizabeth. マリアとエリザベス。 And because Jesus, イエス様は Amen, hallelujah, because Jesus was there, イエス様そこにおられたので、 Amen, even though he's still in the womb, まだその体内の中にいたんですけど、 that Elizabeth already filled with the Holy Ghost. エリザベスがそれだけで聖霊に満たされてしまった。 Amen. アーメン。 After he spake, Mary spake the salutation. そしてマリアが挨拶をしたときに、 Amen. He heard, when Elizabeth heard the salutation of Mary. マリアの挨拶を聞いたときに、 Amen. It has an effect to her. もうすでに影響を受けたわけですね。 Amen. It has an effect inside. お腹の中の Amen. The baby leaped. 赤ちゃんが踊っちゃったわけです。 Hallelujah. And she was baptized with the Holy Spirit. 聖霊によって満たされちゃったから、 How anointed is this baby? この赤ちゃんはすごい油注がれてたわけですね。 Amen. So when the hearer receives the word, heard the word, 誰か聞く人が神の御言葉を聞いたとき、 Amen. From the carrier of the word, 御言葉を持っている人が、 just like Mary that time, she was the carrier of the Logos, Jesus, the word. マリアはそのロゴスであるイエス様を体内に持ってたわけですよね。 Amen. アメン。 And when here Elizabeth heard ロゴエリザベスはそれを聞いて、 that word その御言葉を from the carrier of the word, マリアの持っている赤ちゃんであるイエス様を持っているそのラゴスの挨拶である。 something inside her rejoiced. 彼女の中にある何かが体内が喜んだ。 Hallelujah. That's why blessed is he that believe. だから信じる者は幸いである。 Amen. When Mary said, when the angel visited Mary, マリアに天使が訪問してきたとき、 Amen. He said, 訪れたとき、 she said, 彼女が言ったのは、 Amen.
be it unto me どうか私の身にその通りになりますように。 according to thy word. あなたの御言葉、あなたのお言葉通りその身になり私の身になりますようにと言います。 She believed. 彼女は信じたので、 Hallelujah. アーメン。 And we are the Mary of this day. 私たちはこの時代のマリアなのです。 Amen. アーメン。 Jesus is the word. イエス様の御言葉で、 Mary received from the angel. マリアは天使から御言葉を受けて、 Because of she receives the word, 彼女の御言葉を受けて信じたので、 she carries it in her womb. 彼女の体内にその御言葉が入ってきたわけです。 She carries it inside. 彼女の心、お腹の中に It changed her. 彼女を完全に変えてしまったわけですね。 Amen. As what I've told before, when you are 2 months, 3 months pregnant, you can hide it. 2、3ヶ月ぐらいの妊娠だとね、隠せるんだけど、 Just wear a pit. ちょっとまあきちっとした服着て、 But if you already became 6 months, 6ヶ月妊娠すると you cannot hide it anymore. 隠せなくなりますね。 Amen. Or the baby will die if you 隠 try してた to. ら、そんな風にしてたら赤ちゃん死んじゃうから。 Amen. Same thing with us. 我々も同じなんです。 Even though we receive the word in our 言 hearts, 葉を心に受けるけど、 in the inside, 心の奥にね、 inside first. 最初に中に座る初めに。 But because the word is already inside, もうすでに御言葉が自分の中にいるから、 it will produce a manifestation outside. 外側にそれを表すようになるわけです。 So the people will know you are pregnant. あなたは妊娠してるっていうことを見るわけです。 We are pregnant of the word. 私たちは御言葉によって妊娠しているわけです。 Amen. And the people should see that there is really a change in 人 us. 々は私たちの中に変化があることに気がつかなければならないわけです。 Hallelujah. ハレルヤ。 That's why just like Mary, だからちょうどマリア this み is た what い we に say. Magnify the Lord with me. 私のこれ主をあがめってなってますけど、 Amen. 主を見せるっていう。 My spirit had rejoiced in God, my Savior. 私の霊は救いなしなる神をたたえ喜びます。 This is what happened それが起こることです。 when two blessed women meet. 二人の祝福された女性が会うとき、 There's fellowship. それThere's praising. 賛美が起こって、 Hallelujah. ハレルヤ。 You know, woman types church. 女性というのは教会を表しますよね。 And they're having a joint fellowship here. ここでジョイントフェロシップがあったとしたら、 Hallelujah. ハレルヤ。 Amen. Sharing, praising God. そしてそれを分け合って、そして主を賛美して、 Hallelujah. They both magnified the Lord. 主を褒めたたえたわけですね。 Amen. And ね、 now in verse 57 to 64, 57節から64。 Amen. Now Elizabeth's full time came that she should be delivered, and she brought forth a son. And her neighbors and her cousins heard how the Lord had shewed great mercy upon her, and they rejoiced with her. And it came to pass that on the 8th day they came to circumcise the child, and they called him Zacharias after the name of his father. That's the first name of John. And his mother answered, said, No, not so, but he shall be called John. And they said unto her, There is none of thy kindred that is called by this name. And they made signs to his father how he would have him called, and he asked for a writing tablet, and wrote, saying, His name is John. And they marveled all. And his mouth was opened immediately, and his tongue loose, and he spake and praised God. ハレルヤ。さてエリザベスは、月が満ちて男の子を産んだ。近所の人々や親族は主が大きな憐れみを彼女におかけになったことを聞いてともどもに喜んだ。8日目になったので幼子に割礼をするために人々が来て、父の名にちなんでザカリアという名にしようとした。ところが母親はいいえ、ヨハネという名にしなくてはいけませんと言った。人々はあなたの親族の中にはそういう名のついた者は一人もいませんと彼女に言った。そして父親にどんな名にしたいのですかと合図で尋ねた。ザカリアは、書簡を持ってこさせて、それにその名はヨハネと書いたので、みんなの者は不思議に思った。すると立ちどころにザカリアの口が開けて、舌が緩み語り出して神を褒めたたえた。アメン。 Amen. Spiritually, 霊的に言って、 when someone has been born, 誰かが生まれたとき、 just like this in the natural, when the son is born, they rejoice. 赤ちゃんとか子供が生まれたら、男の子が生まれたら、みんな喜びますよね。 Her neighbors, her cousins rejoice with her. そしてなんか妊娠とか、ここでは親戚、直訳するといとこたちみたいな感じ
Amen. すご So い喜んで even in the natural, right? When someone 自然に普通に考えても successfully delivered a child, また赤ちゃんを安全に、出産したとし we たら say, "Benito, おめでとうって言うんですよね。コングラチュレー we ショ are ン happy みんな喜んで that she was safe. 彼女は安全に子供を産んだこと The で baby was safe." そして赤ちゃんも安全に生まれてきたことで And this time, we remember Elizabeth is already old, エリザベスはもうこの時すごく年老いてた and she was barren. そしてまずいわゆる不妊の女だったりです So よ it's ね really a miracle that John was born. だから赤ちゃんとしてヨハネが生まれてきたっていうのはとても奇跡的なことだったわけです。 Amen. Spiritually, when someone has been born, 霊的に言って誰かが生まれた時 we are happy. 私たちはとても嬉しいですよね That's。why when there's some new believers come, だから新しい信仰者 receives the Lord, 主を受け入れた we are ら happy. すごく嬉しいですよね。 Amen. So everyone should welcome that man. だから私たちはいつも常にそういう人たちを歓迎すべきですね。 Amen. アーメン Now remember Zacharias, だから at this time where he cannot speak 彼は話できなくなっています、ね。 because he doubted. 彼を疑ったから。 Amen. And therefore, the angel said to him, "You will not be able to speak until this son is born." この子が生まれるまでお前の口が聞けないようにするって見つかり言ったわけですよね、疑ったから。 Hallelujah. ね、 Praise the Lord. And so after that, それでその後 Amen, his mouth was open. 彼の口が開かれた。 When the child was born, his mouth is open. 赤ちゃんが生まれたから口が開かれて、 Hallelujah. Amen. So when you met the angel, そして見つかりに会うとき、 don't be unbelieving. 不信仰になるのはやめましょう。 Amen. But believe the words of the messenger, I mean the angel. 天使たちの言う言葉、見つかりが言う言葉を信じましょう。 Hallelujah. ね Amen. Amen. And his birth, John's birth was filled with the supernatural. 本当に間違いなくヨハネの出産っていうのは超自然的なもので His す。 father met an angel. 父がその見つかりにあって、 His mother were old and barren. お母さんはもうずっと不妊で、そして馬詰めだったんですけど、年老いていたし、 He himself lived when Jesus came. イエス様が来られた時に彼自身が体内で踊ったりとか、 Hallelujah. ハレルヤ。 So let us see more about his ministry. じゃあ彼の仕事について先を進んで見ていきましょう。 Amen. In Luke chapter 1 verse 80, ルカ書の一章の80節。 and the child grew and waxed strong in spirit, and was in the desert till the day of his shewing unto Israel. 幼子は成長し、その霊も強くなり、そしてイスラエルに現れる日まで荒野にいた。アメン Amen. The Bible said he is not strong in the flesh, 聖書の中で彼は別に肉的にすごい強いnot the type, not the type of strong with big muscles and す everything, ごい大きな筋肉を持ってたとかそういうものではなく、 but strong in spirit. 霊も強くなる。 Amen. 霊が強くなる。 That's what we want, それを私たちの欲しいです。 to be strong in the spirit. 霊のうちで強くなること。 Hallelujah. ハレルヤ。 And notice after that, he stayed in the desert. で彼は荒野の中にずっといたわけですね。 Amen. In the backside of the desert. 要するに荒野の裏みたいな感じですね。 Amen. ね、 Meeting God. 神様に Talking to God. 神様に語りかけて、 Amen. ね、 If you check the life of the prophets, 預言者の生活っていうのを見てみると、 Amen. Even Moses. モーゼもそうです。 Remember Moses? モーゼ覚えてますか？ Amen. Moses wants to do things to save the children of Israel by himself. イスラエルの子供たちを自分の力で救おうとしたんですけど、 And what just happened? He just became a murderer. 殺人者になっちゃいましたね。 Amen. Because he was to take matters in his own hands. 自分の手でそのなんていうかな、またよ。Matters. He taking the ああ、 matters. 自分で自分の問題をね解決しようとして、その問題 Amen. を解 But 決しよう remember, と after して、 that, その後 he need to run. 彼は逃げなきゃいけなかった。 And he spent his 40 years in the wilderness. 彼も40年間いわゆる荒野というところで So that all the Egypt will be washed out from him. 彼からエジプトが全部取り去られるように Amen. 40年間 So they must have a backside of the desert experience. だか
から我々もと彼らはみんな荒野での経験を必 Before- 要としているわけです。 Before they were able to proceed with their ministry, they need to have a backside of the desert experience. だから彼らは仕事をするために、神の仕事をするために荒野での暮らしというのを必要としているわけです。 Amen. They need to have a real experience with God. 神と共にいるという経験をする必要があったんです。 Amen. But today, you see, 今日は men become pastors 人は簡単に牧師になるんですけど、 just by graduating in the Bible school. 聖書学校かなんかを卒業するだけで牧師になってしまう。 That the pastorship seems like become a course. A course.牧師のコースみたいなのがあって、 And then you will receive a certificate. それでそこで証書をもらって、は And then now you are a pastor. い、あなたは牧師ですよ。 Where is your plaque? あなたの群れはどこにいるの？ No plaque, but was called pastor. 群れはないけど牧師と呼ばれる。 Amen. But see, a real ministry だけど本当の仕事というのは is called by God, not men. 人からじゃなくて神に直接召されるわけです。 Hallelujah. アメン。 Amen. The apostles, they were unlearned man. 人たちっていうのは無学な人たち。 They do not study Bible school. 別に聖書学校とか聖書大学に行ったわけじゃないですね。 Amen. ね、 Hallelujah. But what they need to have an experience with God. 彼らに必要だったのは神との経験なわけです。 Hallelujah. ハレルヤ。 And also Elijah has experience with God alone. エリアも神とのみの神と共に歩く経験が必要だった。Can you be quiet, please? Sorry, I can't translate. Amen. Praise God. So, hallelujah. That they need to have an experience with God. 彼らは神との経験を必要としたわけです。 Amen. Before they can have a ministry. 彼らの奉仕の仕事を得る前に。 Amen. In Mark chapter 1 verse 1 to 3, here is now the beginning of the gospel of Jesus Christ. マルコの1の1から3。 In verse 1 to 3, the beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God, as it is written in the prophets, Behold, I send my messenger before thy face, which shall prepare thy way before thee. The voice of one crying in the wilderness, Prepare ye the way of the Lord, make his paths straight. 神の子イエス・キリストの福音のはじめ、預言者イザヤの書に、見よ私は使いをあなたの先に使うし、あなたの道を整えさせるであろう。荒野で呼ばわる者の声がする。主の道を備えよ。その道筋をまっすぐにせよ。と書いてあるように。アーメン。 Amen. The gospel of Jesus Christ starts イエス・キリストの福音の始め with John. はヨハネと共に始まっているわけ。 Amen. Hallelujah. It starts with, Behold, I send my messenger. 見よ私は使いをあなたに先に使わす。 Amen. Hallelujah. And God's messenger to forerun his first coming is none other than John. 初めの先を整えさせるために送られた人というのはヨハネ以外の何者でもなかったんです。 John's ministry started before Jesus' ministry. ヨハネの御仕事が始まる前に、ごめんなさい、イエス様の御仕事が始まる前にヨハネの御仕事があったわけです。 Amen. In fact, John is the one who introduced Christ. 実際にヨハネがイエス様をみんなに紹介したわけです。 In verse 4 to 5, 4 節 we're と still 5 in 節 Mark chapter 1. まだマルコの一章にいますけれども、 I remembered Brother Mark. ブラダーマークのことを覚えてますよね、皆さん。 John did baptize in the wilderness and preached the baptism of repentance for the remission of sins. And there went out unto him all the land of Judea and they of Jerusalem, and were all baptized of him in the river of Jordan, confessing their sins. バプテスマのヨハネが荒野に現れて罪の許しを得させる悔い改めのバプテスマを述べ伝えていた。そこでユダヤ全土とエルサレムの全住民とが彼のもとに続々と出て行って自分の罪を告白し、ヨルダン川でヨハネからバプテスマを受けた。アーメン。 Amen. So John preached about the people should repent of their sins. ヨハネは罪を悔い改めることを、罪の許しを得させるために罪の悔い改めをすることを述べ伝えている。 Amen. The message of John is simple. ヨハネのメッセージで言います。 Just repent and be baptized. 悔い改めて洗礼を受けなさいという。 And then your sins will be remitted. そしてその罪は許される。 Amen. Hallelujah. Now, he is not baptizing in any name yet.
誰の名前でも洗礼をしていたわけではありません。 Hallelujah. Amen. He did not, but it's just the baptism of repentance. だけど、悔い改めのバプテスマを No, 述べ伝え no names included. 名前は加わってなかったですね。 Hallelujah. But that's why in Acts chapter 19, verse 1 to 5, はい。使徒行伝の19の1から5。 and it came to pass that while Apollos was at Corinth, Paul, having passed through the upper coast, came to Ephesus, and finding certain disciples. And he said unto them, Have you received the Holy Ghost since you believe? And they say unto him, We have not so much as heard whether there be any Holy Ghost. And he said unto them, Unto what then were you baptized? And they said, Unto John's baptism. Then said Paul, John verily baptized with the baptism of repentance, saying unto the people that they should believe on him, which should come after him, that is on Christ Jesus. When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus. Amen. アポロがコリントにいた時、パウロは奥地を通ってエペソに来た。そしてある弟子たちに出会って彼らに、あなた方は信仰に入った時に聖霊を受けたのかと尋ねたところ、いえ、聖霊なるものがあることさえ聞いたことがありませんと答えた。じゃあ誰の名によってバプテスマを受けたのかと彼が聞くと、彼らはヨハネの名によるバプテスマを受けましたと答えた。そこでパウロが言った。ヨハネは悔い改めのバプテスマを授けたが、それによって自分の後に来る方、すなわちイエスを信じるように人々に勧めたのである。人々はこれを聞いて主イエスの名によるバプテスマを受けた。 So in the book of Acts, だから使徒行伝では there were certain people that already believers. They were disciples. 信者で、そして弟子たちっていうのがいたわけですが、 See, but you can be believers, but you can be a believers without the Holy Ghost. 聖霊なしでも信仰者、要するになることができるわけです。 These were disciples, but they don't have the Holy Ghost. 彼らは弟子たちだったけれども、まだ聖霊は持っていませんでした。 Amen. Why? Because the Holy Ghost is promised というのは聖霊に関して約束されていたのは、 in Acts 2:38. あ、Acts 2:38. ごめんなさい。使徒行伝の2の38で約束されているように、 Repent and be baptized in the name of Jesus Christ, and you shall have the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. ごめんなさい。すると、ペテロが答えた。悔い改めなさい。そしてあなた方一人一人が罪に許されるためにイエス・キリストの名によってバプテスマを受けなさい。そうすればあなた方は聖霊の生ものを受けるであろうという約束だったわけですよね。 Amen. アメン。 That's why John said, No, I'm not the main thing. 私が中心ではありません。 I'm just a forerunner. 私はただの戦争者です。 Someone is coming after me. 私の後に来られる方がいるんです。 You should believe on him that will come after me. 僕の後に来る、私の後に来る人を信じなさい。 Hallelujah. So John, even though John baptized them with the baptism of repentance, ヨハネは、悔い改めのバプテスマをこの人たちに授けましたけれども、 hallelujah, they still need to be rebaptized. でも彼らは再洗礼を受ける必要があったわけです。 Why? Because they were baptized without a name. 名前なしで洗礼されたから。 Amen. アメン。 Just titles. Just タイ titles. トルだけで。 And that's what the same thing today. Many people 同じ baptized ですね。 in the title of Father, Son, and Holy Ghost. 父と子と聖霊というタイトルだけで洗礼をしている。 There's no name. でも名前ないんですよね。 Amen. That's why here there are people being baptized without name. They should be baptized again. だから名前なしで洗礼を受けた人たちはもう一度再洗礼をする必要があります。 Amen. ね。 Hallelujah. ハレルヤ。 Brother Junior is blessed. 主や愛はすごい祝福されてますね。 You don't have to be baptized again もう一回洗礼を受ける必要ないから。 because we do it right the first time. 最初から正しい洗礼をしたんで。 Amen. Amen. So in other words, John is just a forerunner. ヨハネはただの戦争者で、 In other words, I'm just a friend of the bridegroom. I'm not the groom. I'm just a best man here. 僕は花婿ではなくてベースマン。 Yeah. In Western style, you have a best man usually in the ベ wedding. ストマンね。Like a best friend of the groom. その花婿の一番の友達ベストマンとかいう、ちょっと日本ではあまりそういうのないんですけど、欧州だと、欧州とか西洋系のやり方だと、結婚式にその親友みたいな人が立つ、そういう感じですね。Elijah or John is not the groom. エリアとかヨハネは花婿ではありません。
Amen. He's just a friend of the groom. 花婿の友達なんですね。 So don't get married to John. だからヨハネと結婚しないでください。 Hallelujah. アメン、ハレルヤ。 Amen. In Mark 1:6 to 8, はい、マルコに戻って1章の6から8。 and John was clothed with camel's hair, with a girdle of skin about his loins, and he did eat locusts and wild honey. And preached, saying, There cometh one mightier than I after me, the latchet of whose shoes I am not worthy to stoop down and unloose. I indeed have baptized you with water, but he shall baptize you with the Holy Ghost. アーメン。このヨハネはラクダの毛衣を身にまとい、腰に皮の帯を締め、稲子と野蜜とを、食べ物としていた。彼は述べ伝えていった。私よりも力のある方が後からおいでになる。私はかがんでその靴紐を解く値打ちもない。私は水でバプテスマを授けたが、この方は聖霊によってバプテスマをお授けになるであろう。アーメン。 Hallelujah. ね、ハレルヤ。 Amen. So this is what he is saying. 彼が言っていることは、 Amen. At that time, John is well respected. その時代、ヨハネは非常に尊重されて、尊敬されていたんですね。 Amen. Because in the verse that we read, all Judea come there. ユダヤの全土からみんなやってきたわけですね。 Imagine the big ministry of John. ヨハネのすごい大きなミニストリー、ちょっと How he is well respected. その時とても尊重されていたわけですけれども、 Amen. But yet he said, でもこの時、 there is one もう私よりも mightier than I. 力ある方が、 I'm not even worthy to touch his shoes. 彼の靴紐、私はその方の靴紐と伝えないです。 Why? Because that is the Lord himself. なぜなら彼が主ご自身だからです。 Amen. He said, I will send my messenger before thy face, and the Lord shall suddenly appear in his temple. そしてその私が送るときに、主ご自身が宮の中に突然現れるっていう。 That's the prophecy. それは予言ですよね。 Amen. アメン。 So the Lord himself in the Old Testament 旧約聖書の中におられる主は、 is the same Lord that came. その同じ主が来られたわけです。 Amen. アメン。 Hallelujah. ハレルヤ。 Praise the Lord. 主を褒めたたえましょう。 Luke chapter 3 verse 22 to 23. ルカ書の3章の22と23。 Hallelujah. It has become one of the main verse used by Trinitarian. これ三位一体を信じる人たちがよく使うんですけ It ど、 says, And the Holy Ghost descends in a bodily shape like a dove upon him. And a voice came from heaven which said, Thou art my beloved Son, in thee I am well pleased. And Jesus himself began to be about 30 years of age, being as was supposed, the son of Joseph, which was the son of Heli. 聖霊が鳩のような姿をとってイエスの上に下り、そして天から声がした。あなたは私の愛する子、私の心にかなうものである。イエスが宣教を始められたのは年およそ30歳の時であって、人々の考えによればヨセフの子であった。ヨセフはヘリの子。アーメン。 Hallelujah. See, that there's a dove まあ、鳩がいて、 when Jesus was baptized. イエス様が洗礼を受けられた時、 There's a dove coming down. 鳩が降りてきて、 Amen. Which the dove signifies the Holy Spirit. まあ、鳩っていうのは聖霊を表すんですけれども、 And then there's a voice from heaven 天からの声が来ましたよね。 that says, Thou art my beloved Son. あなたは私の愛する子。 So sometimes if you think that, it seems to be there's three persons here. そうするとなんか3つの別々のね、 Right. 存在があるように見えます。 There's a Son, 子がいて、 there's the Holy Spirit, the dove, 聖霊が鳩で、 and then there's the Father, the voice. 声は父の声だ。 Hallelujah. ね Amen. But see, in Isaiah 6 verse 1, イザヤ書の6の1に行くと、 in the year, you see, we do not take one verse of the Bible and make a doctrine out of it. たった一つの聖書の聖句を一つ取って、そこから教義を作り出すのは We must see it as a whole. 全体、聖書全体を読ん We で、 must see it what is really the Bible is teaching as a whole. 全体を見て聖書が何を私たちに教えているかということを見なければならない。 Amen. アメン That's what it says in Isaiah 6:1. In the year that the king Uzziah died, I saw also the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and his train filled the temple. アメ
ウジヤ王の死んだ年、私は主が高く上げられた御蔵に座し、その衣の裾が神殿に満ちているのを見た。 Amen. How many Lord? One. One. How many throne? One. 一つですね。 A throne. 一つの、まあ、日本語にいくらになってますけれども、 Amen. You see, what they say is that there's three different distinct person. 三人誰か別々の人がいるとして、 Amen. That they are talking like that. 話し合って The father, 父がいて、 the picture is like an old man なんか古い年取った人の名 with 前 long beard, まあひげが長くて、 and then the son is like 息子がいて、 a young child, なんか若い人みたいな感じで、 and then the Holy Spirit 聖 like 霊 a が dove. いて、そのハブにする。 The three person. なんか三人の別々の存在なんですね。 Amen. But the Bible says there's only でも one 聖書 throne には、いくらは一つだ。 and one Lord. そして主は一つ。 Amen. アメン John 3:13 to 15. はいヨハネの3の13から15。 Hallelujah. This is beautiful. ここ美しいですね。 And no man hath ascended up to heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man which is in heaven. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whosoever believe in him should not perish but have eternal life. 天から下ってきたもの、すなわち人の子の他には誰も天に上がったものはない。そしてちょうどモーセが荒野で蛇をあげたように、人の子をまたあげられなければならない。それは彼を信じる者がすべて永遠の命を得るためである。アーメン Hallelujah. God is omnipotent. 神様は偏在される方ですね。 But He promised that wherever two or three gathered in His name, He will be in their midst. 二人三人が彼の名のもとにあれば、私はその中にいるって約束されたわけです。 Amen. アーメン Do you believe that? 信じますか、ね Do you believe that Jesus is here? イエス様ここにおられると信じ When He ます said two or three, 2、3人が、 and we are more than 10. 私たちは10人以上いますよね。 Amen. ね And then there are many churches. 教会いろんな国にあります。 There's church in the Philippines. フィリピンの教会 In に the も US. アメリカにも What if every one of them have 彼ら一人一人が same service with same time? 同じ時間に同じように礼拝を行っていたと And し Jesus たら said, wherever two or three gather, He is in there. 主がイエス様が2人3人が集まるところに私はいると言っていて And there's 1,000 church. 1000以上の教会があって And Jesus is all in there. 全ての教会にイエス様はおられるわけですから Do we have 1,000 Jesus? イエス様は1000人いるんですか No. いえ違う One Jesus. But because He is omnipotent, でも彼は偏在なされる omnipresent, どこにでもおられ He る can be present in everywhere. 全ての場所にいることがおできになっています Amen. So アメン many are baffled with this. They can't understand those things. こういうことでみんなちょっとわけが分からなくなるんですけど Look at verse 13. じゃあ13節読んでいきましょう Maybe you haven't seen this verse in this angle このよ yet. うな角度で見たことがないかもしれませんが Amen. This shows another principle これちょっと違う理念を見えるんです that no one can go up to heaven 誰も天に昇ることはできない unless he came down from heaven. 天から下ってきたものでなければ天に上がることはできない Amen? アメン Amen. So that Jesus came down from heaven イエス様は天から下ってきたけど and he can be caught up to heaven. そして天に昇っていくことができる連れていくことができる How about us? 私たちはどうなんでしょう How can we be caught up? 私たちは何で連れてってもらえる We should come there first. 最初に私たちはそこにいなければいけませんでした Amen. We should be there in the mind of God first. まず最初にいて Amen. 神の頭の思いの中に我々が存在していなければ That's the requirements. You cannot go up there unless you came down from there. そこから降りてこなかったんだったら私たちは登ることはできないわけですから。 Amen. アメン。 Praise the Lord. 主を褒め So たたえ the Son of Man, Jesus. 人の子である主イエス。 Amen. He speaks about himself. イエス様ご自身のことを語っておられるんで That's すけれ me. ども、 I came from heaven. 私は天から来たんですよ。 Amen. Hallelujah. Who is in heaven? 誰が天にいるんですか Whom I have in heaven but you, the Lord. あなたである主以外には天におられる方はいらっしゃいません。 Amen. And look at this. ちょっと見てください Even the Son of Man which is in heaven. 人の子の他には天におられた人の子
この他には Okay, do not blink your eyes. ちょっとこうまばたきしないでください。 Amen. アメン。 It does not say even the Son of Man which was in heaven. ここで過去になってたら、いただったら、 Present tense. でもここ現在形 Is. 今はもうですね。 That time Jesus is there in the earth, 主はその時地上におられたわけです。 but he said he is in heaven also. 彼は天にもおられるということは、 Present tense. つまりは現在形で書かれていますから、 Hallelujah. Because God is omnipresent. 神様は偏在の方ですから、 Hallelujah. 1 John 5:7. はい、第一ヨハネの5の7、 Another verse they use. 他の説もう一つ見せます。 For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, which is Jesus, and the Holy Ghost. And these three are one. 証しをする者が I think it's different translation in Japanese. いや、日本語ちょっとこれ足ら That's な why い。 I didn't paste. ここ日本語足りてませんので、ちょっと8も8も読んでもダメなんです。結局これキング・ジェームスから訳されてないからテキストが足りてないので、どの日本語の聖書も一緒です。新海訳も口語訳も中国語多分入ってると思う。入ってない。 Maybe just translate directly. はい Sister. 天には、明かしされるべき記録が3つある。父と御言葉と聖霊である。この3つは1つである。 Amen. It does not say that there are three in heaven. 3つあると書いてある。 It says that there's record. 記録されている。 There's record in heaven. 天国に記録されているもの And in があ that る。 record, その記録は these three are written. 3つのことが書かれていて、 Amen. So where's the three gods there? そこに3人神様いるん It です。 says these three are one. でこれらの3つは1つであると言ってるんですから。 Hallelujah. It's not three persons. それは3人の人ではなくて、 It's three offices of God. 神の3つの働きを表しているわけです。 God in the Old Testament was the Father. 旧約聖書の神は父で、 In the time of Jesus was the Son. イエス様の時が子であって、 And in the time of the church ages, 教会時 The 代 Holy は Spirit. 聖霊なわけですね。 but these three are one. でもその3つは1つだ。 Hallelujah. ハレルヤ。 Only one throne in heaven. 天にはたった1つしか御座はないわけですね。 1 Timothy 3:16. はい、第一テモテの3の16。 Without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believe on in the world, receive up into glory. 確かに偉大なのはこの新人の奥義である。キリストは肉において現れ、霊において義とせられ、使いたちに見られ、諸国民の間に伝えられ、世界の中で信じられ、栄光のうちに天に上げられた。 Amen. Remember in the time of Moses モーセスの時代のことを考えて覚えています。 that he wants to see God. 彼は神に会いたかった。 And so, but you cannot see the face of God and then you will live. 神の顔を見てそこから去ることにできない。 In the Old Testament, 旧約聖書の中で amen. That's why he only see the backside. 背中だけ見えたんですね。 Amen. Praise God. But in the New Testament, でも旧約聖書じゃなくて新約聖書では amen. That's what mercy did to me. それが私たちに憐れみとしてくださったものですね。 Amen. That though even people see his face, 直接神の顔をキリストにおいて見せてもらえたわけです。 they didn't die, 死ななかっ but they た。会っ live. ても死なないでいい。 But they live. 彼らは生き続けた。 Amen. See, God, 神は that same God of the Old 旧 Testament 約聖書と同じ神が was manifested in the flesh. 肉において現れ Hallelujah. て、 And then he goes back there, receive back into glory. そして栄光のうちに天に上げられた。 Hallelujah. アメン。 Man, let's read this quotation here. ここのコートを読んで I み will ましょう。 restore. 私は回復する。 Amen. In that little faction they set up in the program, which many of you historians know, making the Trinity three different gods. He speaks about some groups there. They set up a program. 小さな実際事実としてその彼らはプログラムたくさんのその仕
鹿の人たちは知っているでしょうけれども、神を3つの違う神として三位一体という教義を作り上げた。 They had one God, the Father, 彼らは神の一人しかいなくて、 with a long beard, 長いひげを持ってて、 as in the pictures right at the Vatican. バチカンにその絵があるのを見たことあります。 They had another one, God the Son, with the younger man, そしてそのもう一人の神は若い人で、 and a little bird flying around like the dove, calling the Holy Ghost. 精霊と言ってその鳩をのようにして飛ばしていた小さな鳥がいて、 Now they lost sight there 彼らはそこで見失ってしまった。 of the true picture of the one true God. 本当の一つの神の実際のことを。 God is not three gods. 神様は三人の神じゃないし、 God is one God. 神様は一人の方で、 God has three offices. 神様は三つの働きを持ってい That's て、 that's the Trinity that we believe. それが我々の信じるところの三位一体。 Not the three persons, 三人ではなくて、 but only office. 三つの働きを持っている。 Amen. The Father, Son, and Holy Ghost. 一言精霊。 But it isn't three different gods. それは三人の別々の神じゃなくて、 If it is Swiss, if it is, that's we're pagan. もしそうだとしたら、三人の神だとしたら我々は Pagan believes in many gods. いわゆる異教徒っていうのはたくさんの神を信じるわけですから。 But we Christians only believe in one God. 私たちクリスチャンはたった一つの神、一人の神を信じていますよね。 Yeah. See, but that never started in the early church. それは初代教会で始められた They も know のではない。 different from that. 彼らはその違いを知っていたから。 It started in the Middle Age, 中世の時代に始まったんです。 when the unity of the brethren was broke up 兄 in 弟 the た love. ちの団結が壊れて、そして愛がなくなってから。 Hallelujah. アーメン。 Amen. So that's what John introduced. それはヨハネが紹介したイエス様のことなんですけど、 Hallelujah. John 1:29-30. はい、ヨハネ書の一章の29から The next day, John seeth Jesus coming unto him and said, Behold, the Lamb of God that taketh away the sin of the world. 3。エイメン。ヨハネ書の29。だけ。その翌日、ヨハネはイエスが自分の方に来られるのを見ていた。見よ、世の罪を取り除く神の子羊。 That's the ministry of John. これがヨハネのミッション。 He introduced Jesus. 彼はヨハネはイエス様を一人として紹介。 Amen. You see, behold, the Lamb of God, 見よ、世の罪を取り除く神の子羊である。 which taketh away the sin of the world. このようにしてその世の罪を取り除かれる方である。 Hallelujah. In verse 30, this is he of whom I said, After me cometh a man which is prepared before me, for he was before me. アーメン。私の後に来る方は私よりも優れた方である。私よりも先におられたからである。と私が言ったのはこの人のことである。アーメン。 Remember, he said, There is coming to me mightier than I. 彼が前に言ったように、私よりも力強い、私よりも偉大な方が I'm not even worthy to touch the shoe. 彼の靴にもとこう値打ちもないと言ってましたよね。 Amen. So he comes after John's ministry, comes Jesus' ministry. ヨハネの御仕事が終わった後にイエス様の御仕事が始まるわけです。 But he said also, even though he comes after me, ヨハネは私の後に来られるけれども、 he was actually before me. でも実際は私よりも先におられた方なんです。 Amen. Why? Because even before Abraham was, Jesus is already there. アブラハムが生まれる前にイエス様がもうすでにおられた方なんです。 Hallelujah. That's why John said, He is after me, but He is before me. ヨハネは私の前にもおられ、後にもおられる方だということですね。 Hallelujah. ね、 Praise the Lord. 主を褒めたたえましょう。 John is the friend of the bridegroom. ヨハネはブライブ、花婿の友達。 In John 3:29 to 30. ヨハネの3の29から30。 He that hath the bride is the bridegroom. But the friend of the bridegroom which standeth and heareth him rejoice greatly because of the bridegroom's voice. This is my joy, therefore is fulfilled. He must increase, but I must decrease. 花嫁を持つ者は花婿である。花婿の友人は立って彼の声を聞き、その声を聞いて大いに喜ぶ。こうしてこの喜びは私に満ち足りている。彼は必ず栄え、私は驚いる。アーメン。I'm not the groom. I'm just a friend of the groom. 私は花婿ではなく花婿の友人だ。
Our bridegroom is Jesus Christ. 私たちの花婿は主イエス・キリストで We are His bride. す。私たちは彼の花嫁で、 Hallelujah. アメン。 Just like Eliezer. Eliezer. アリエザル。 Eliezer is not the groom of Rebekah. リベカの、花嫁ではなく、花婿ではなかったんで The groom of Rebekah is Isaac. す。リベカの花婿はイサクで、 Amen. アメン。 Rebekah is not married to Eliezer. リベカはエリエザルとは結婚しなかった。 He's married to Isaac. イサクと結婚した。 Eliezer's job is just to introduce Isaac. エリエザルはイサクをリベカに紹介するというそういう役目を果たしたわけですが、 Amen. アメン。 That's why Rebekah リベカは have respect to Eliezer. エリエザルを尊敬してたわけです。 But what she loves 彼女が本当に愛してたのは is Isaac, イサクだったんですね。 not Eliezer. エリエザルではなかった。 Hallelujah. ね Man, アメ when Jesus came, ン。イエス様が来られた時、 when he was about to start the ministry, 仕事を始める時に向かって then John must decrease. ヨハネは衰えてた。 They cannot do it the same time. 同じ時に働くことができ Amen. た。アメン。 One must decrease. 彼は小さくなる。 One, Jesus must イ increase. エス様が伸びなければ。 Hallelujah. John 12 verse 32 was ヨハネの we 12の close 32 here. にここで締めていきます。 Let's do everyone to stand up. じゃあ皆さん立ち上がってください。 And I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me. そして私がこの地から上げられる時には全ての人を私のところに引き寄せるであろう。アメン。アメン。 Amen. So this is a principle again in the Bible 聖書の中にここは理念なんですけ that ど if we lift Jesus up, もしイエス様を引き上げるなら then people will be drawn closer to Him. 人々がイエス様に近くなるんですね。 Hallelujah. Amen. But if we keep on lifting up も ourselves, し自分自身を質問を引き上げてたら the people will be drawn out. みんな離れていってしまう。イエス様から離れていってしまう。 Hallelujah. ハレルヤ。 Amen. And you will be humbled by God. 神によってそのへり下らされることになります。 Hallelujah. ハレルヤ。 The only one that can draw people to Christ キリストに対して近づけることができるのは are the people that lifts Him up. 彼を引き上げる人たちだけ。 Amen. ね Not our skills. 自分たちの才能とか力ではなくて、 Amen. Not our gifts. 自分たちの賜物でもなく、 Not our possession. 自分たちの持ち物でもなく、 But let Him be the one lifted up. 主ご自身を引き上げるしかないんです。 Amen. ね Not your pastor. あなたの牧師じゃないですよ。 Hallelujah. And not even your prophet. あなたの預言者でもなく、 But only Lord Jesus Christ Himself. 主イエス・キリストご自身だけを引き上げる。 Hallelujah. アーメン。 Praise the Lord. 主を褒めたたえましょう。 We thank the Lord. 主に感謝しましょう。 Amen. For showing His word to us. 主が御言葉を私たちに見せてくださることに And we have been introduced to Him. 私たちは主に紹介されているわけですね。 Amen. アーメン。 The world still take Him as a three-person. まだ世が三位一体といってその三人の別々の神みたいに見ていますけれども、 But because God is speaking sometimes in parables to others, 主はその人々他の人たちには例え話で話しているかもしれないけど、 Amen. But to His bride, He speaks plainly. でも彼の花嫁に対しては直接的に語ってくださるわけです。 Hallelujah. アーメン、ハレルヤ。 Amen. And if it is our desire to lead other people to Christ, もし私たちがその人々をキリストに導くことを望むのであれば、 then let us lift Him up. 主を引き上げましょう。 Not us, 私たち自身ではなく、 not ourselves, 私たち自身ではなく、 but only Him. イエス様だけを引き上げましょう。 Hallelujah. アーメン、ハレルヤ。 Let's worship Him. じゃあ主を礼拝していきましょう。 Let's sing Hanayome. 花嫁、 Amen. キリストの花嫁。 Kristo no Hanayome. あ、死んだ。死んだ。
Let Jesus be our bridegroom. イエス様は私たちの花婿としましょう。 Amen. アメン。 Not me. 私じゃないですよ。 I'm the bridegroom of Sister Grace. 僕はシスターグレイスの花婿ですけど。 But to us, even brothers, 私たちにとって兄弟たち spiritually, Jesus is our bridegroom. イエス様が花婿です。 Hallelujah. アメン。 And let's love Him. イエス様を愛しましょう。 Let's make more importance to Him. もっともっと主を大事にしましょう。 Hallelujah. アメン。 Just like John said, ヨハネが言ったように、 I must do this. 私は私の
ください。あなたの主イエスよ。The sisters sing, just the sisters. Hallelujah. The chorus, あなたをLord Jesus, we just want to lift you up. Yes, Lord. Let nobody in this building be lifted up but you. 誰もこの中にいる人たちが自分を引き上げるのではなく、あなたが Because if we lift you up, あなたを引き上げるので、 that's the time that people will see you. その時私たちは人々があなたを見ることができます。 Oh Lord, let the people see us, 私たちを見るのではなく、 but let them see you, Lord Jesus. あなたを人々は私たちを通して見ることができるように助けてください。 Lord, same thing with us. 私たちはとても同じです。 When we look at our brothers and 兄弟 sisters, 姉妹を見るとき、 help us not to see them, but to see you in them. 彼らを見るのではなく、彼らの中にあるあなたを見ることができるように助けてください。 Lord, we just want to lift you up. 主よ、どうかあなたを引き上げられますように。 Let us decrease and you must increase, そして Lord. 私たちが衰え、あなたが引き上げられ、あなたが支えるように。 Grant it, Father, in the life of everyone in this こ building. の建物の中にいる人々の人生をどうかあなたが引き上げ、あなたの手に委ねますように。 That that seed of faith, そのような信仰の seed of faith 信仰の種が will continue to grow in their hearts, 彼らの心の中で成長しますように。 to be a very tall tree そして高い木となって that can overtake us, 私たちを超えてしまうように。 so that the people can only see you, Lord. そして人々はただあなただけを見ることができるように助けてください。 Oh Lord Jesus, I'm lifting up to you this congregation すべてここにいるあなたの会衆をあなたの手に委ねます。 as they lift up their hands to you, 彼らの手があなたに向かって carrying their needs, Lord, 彼らの必要を満たしてあげてくだ the さい。 healing, the needs of healing, 癒しが必要な人には癒しを与えてください。 the needs of comfort, Lord, そして慰めが必要な人には the 慰め。 needs of providence, そしてもう見て the needs of providence,
経済的な必要がある人には経済的な必要を、 The need of cleansing, そして清めが必要な the 人 need of leading us, Lord. そしてどうか必要なあなたの導きが Whatever the needs. どんなものでありあなたの Lord, you see the hearts this afternoon. 今日の午後彼らの心をあなたが見てあなた And が I pray, Lord, that you listen to each heart's desire. そしてあなたが一人一人の心の思いを満たしてあげてください And you know what's best for us. そしてあなたは私たちに対しての最善をすべてご存知です Let your will be done, ど Lord. うかあなたの御心がなされますように We continue to lift up to you our brothers and sisters in the Philippines and their 兄 families. 弟姉妹やそして家族をあなたの御手に委ねます Lord, right now they're being battered by this strong typhoon. 強い台風によって彼らは今苦しんでいます But Lord, we are excited to hear some testimonies それに関する証を聞いたと of your, しています of your protection to あな them. たの彼らに対する保護に関しての証で So Lord, please protect them. どうか引き続きあなたが彼らを守ってください Keep them safe right now. 今すぐ彼らを安全に守ってください As we lift them up to you, Lord. どうかすべてあなたに Our brothers and sisters 兄弟姉妹 who も have sickness today, 今病気になっている人たちがいるなら not 100% in the health, 100%の健康じゃない兄弟じゃない方に対し but て still Jehovah Jireh, あ Lord. なたは癒しの神です The same Jehovah Jireh is the same Jesus そしてその同じ癒しの神はイエス様あなた自身です that we believe in this afternoon. 私たちが今日の午後信じている方がその方です So Lord, we lift up to you all these diseases. このような病気をあなたの御手に委ねます You are more powerful than any of them, Lord. あなたはどのその全ての病気よりも最も力がある方です May you touch each other's body right now, Lord Jesus. And may they receive healing from you, Lord. Not just physically, but healing emotionally, Lord God, and even mentally. Lord, whatever healing we need, you're the same God. And we trust you, Lord. We give everything to you. You keep us safe as we go home today. And keep us safe the coming week. May you protect our families. We're just placing complete trust in you. Lead us to people who wants to hear the gospel. Let us lead them to you, Lord. Not to any organization, not to any man, but to you only. Lord, help us to be a real light and salt of the earth. Help us to keep our fire burning for you. No matter what happens, no matter what the challenges, no matter what we suffer, Lord, let us continue to seek for the pearl of great price. Lord, we are a people that believes you are the most important part of our lives. More important than anything in this world. We love you, Lord. We give you the glory, all the honor, all the respect, all the thanksgiving. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. We give him a clap offering. Let's just sing this song as we shake hands with one another. Watashi no kaisu hata Oh
あなたのすべてが愛しい心尽くし御霊も花嫁も待ち望む来てください花婿主イエスよ来てください花婿主イエスよ Amen. So it's already 5, so let's